Samo je bio Nadarević. Još jednom Ibričić ima ovde vezane prostora na levoj strani. To se lako može očiti. Odavde sa komentatorskom mestom i Simović. U njegovom stilu dobra lopta. Kuratović, Čeko, 60. Čeko! Sasa! Jao, ništa! Kakva prilika! Nastavlja se napad naše reprezentacije. Čeko! Sjever, jug, Bosna ide u napad, budi s nama i ti drug. Ruke gore, zmajevi se bore, terimo naša grla pa ko treba sve do zore. Digla se graja, svitko je na raja, širi ponos zemlje svoje, neću bit belaja. Pobjede naše danas nisu više čuda, bilo kuda idemo svuda, BHF ima muda. Vas da mi kontra svi, samo pametni će shvati. BHF, ain't nothing to fuck with. Napred Bosno, napred Bosno, idemo hrabro, ko neka vide sada ko smo. Zemlja se trese, nebo nad nama gori, Bosna se voli kad gubi i kad vodi. Uz mene brate, neka mediji nas prate, za zapaljene baklje drugi će da plate. Kad u gradu vidiš me, s obe ruke grli me, širi ponos grada svog uz BH fanatikon. Plavo žuto volim te, za sve drugo boli me, to je boja srca mog jer ja sam fanatikon. Odnosno držimo zastavu svoju, najveći jesmo, vidiš po broju. BH volimo, za te se borimo, tebi se molimo i uvijek te bodrimo. Pjesme se ore, baklje nam gore, naši momci do krvi se bore. Bosna sad gazi, Bosna sad kuca, idemo u zrak, plavo žuta. Kilometre gazimo, pobjede slavimo, dragoj nam djedovini zajedno starimo. Hajmo fanatiko si sada na djela, naš nemir nek osjeti zemlja cijela. Vrijeme se mijenja, al fanatik ne, svi za jednog, jedan za sve. I kad ti je najteže, znaj da sam uz tebe, branim naše, zato i ti budi uz mene. Kad u gradu vidiš me,